Ushuhuda ya kanisa ya Kasamba. Karibu nduku. Mungu amibariki. Hii ni somo kwetu. Hii ni leson. Hii ni mafundisho. Pour moi et pour vous. Juu yangu na juu yenu. C'est vrai, nous avons évolué avec mon frère. Ce que nous devons savoir tous, nous sommes des pèlerins et des voyageurs. Tous. On ne peut jamais incriminer la mort à quelqu'un. C'est elle. Ce n'est pas ça. Nous sommes sur cette terre, chacun son tour. Moi, je suis, j'ai mon jour, la semaine, le mois, l'année. Mon frère qui vient de décéder, le jour qu'il était né, il n'y avait personne qui pouvait prendre sa place. Toi, tu n'étais pas là. Moi, je n'étais pas là. C'est Dieu qui fait naître. C'est Dieu qui fait vivre. Quand il vivait là, personne ne pouvait prendre sa place. Impossible. Et c'est Dieu qui fait mourir. Voilà. Il nous a laissé. Moi, je suis triste. C'est la chair. Toi aussi, tu es triste. C'est la chair. Maintenant, quand il vient de mourir, qui peut dire que je prends sa place? Il est né seul. Il vivait seul. Il vient de mourir seul. Et nous allons tous, au moment où nous sommes en train de l'entourer ici, nous allons l'enterrer seul. Et nous allons nous disperser. Et celui qui nous aime tous, c'est notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. J'ai évolué avec mon frère, mon compagnon d'œuvre. Ça fait à peu près 12 ans. Na kuna kwa miaka karibu 12 dans le ministère. Mukaji ya Mungu. Dans la souffrance, dans le bonheur, sous le soleil, à pied. Et nous avons gemi ensemble. Parfois, il pouvait abandonner, donc laisser même à manger. Wakati ngine anaanza kuacha chakula. N'est-ce pas, on prépare ici? Non, le temps. Mais lui-même a son témoignage. Il est parti avec son témoignage. C'est la vérité. Aujourd'hui, Dieu a voulu à ce qu'il retourne à la maison. Pas seulement lui. Même moi. Un jour, vous viendrez m'accompagner ici. Même toi aussi, un jour, nous viendrons t'accompagner. Vous comprenez comment nous plairons. Nous pouvons plaire alors que nous vivons une vie sale. Pourquoi pleurer? Tu restes vivre une vie sale. Nous allons nous disperser. Juste aujourd'hui.